Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus saum huab cua no thiab yog. Hnub no kuv zoo siab peb ua rau saum huab cua no dua. Yog li ntawd nej nrog kuv thiab peb sawv daws saib thaj tsam ntawm no ces yog nyob rau Nyab Laj qaum teb, lub xeev Kaub Baaj hwm Nuam Laj yog. Ces nej pom uas neeg coob coob tuaj ntau ntau npaum li no ces nws yog ib lub rooj uas ib yam li ban thanh niên, cov tub ntxhais hluas nyob hauv teb chaws Nyab Laj tawm txoj kev ntseeg peb tus Tswv Yexus. Ces lawv kuj ua tau ib lub rooj huam tsam hej nyob rau ntawm no. Yog li txhua leej txhua tus cov ntxhais hluas puav leej tuaj coob npaum li no uas nyob rau thaj tsam no na. Nej pom tsheb pawg lug no los puav leej yog cov tub ntxhais hluas thiab cov thawj coj tub ntxhais hluas tuaj sib zaum ua ke los yog tuaj kawm Vajtswv txoj lus ib yam li thiab. Ces ib xyoos thiaj muaj ib zaug xwb. Thov tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij nrog rau cov nkauj cov muam sawv daws nrog saib ua kev lom zem los yog ua kev laug caij laug nyoog nyob rau hauv txhua tus lub cuab yig thiab. Yeej tuaj coob kawg li thiab na. Lub sij hawm no ces yog lub sij hawm uas sawv ntxov yog. Ces hnub ib peb twb ua ib hnub lawm, hnub no ces yog hnub ob, lub hli 7 xyoo 2019 na. Ces yog li ntawd hnub no hnub ob, hnub ib ces kuv yeej tsis thaij, tab sis hnub ob ces kuv ho tau xyeej sij hawm me ntsis ces thaij me ntsis me ntsis li no rau peb tau saib tag coj los neeg xwb xwb, txhob xav li cas thiab phooj ywg. Ntawm no txoj kev tsheb sab tim no ces yog txoj kev tsheb mus rau Kaub Baaj Lab na. Tim sab tid ces yog lub zos Noj Kob yog. Ces peb txhua leej txhua tus nyob Nyab Laj ces peb kuj paub thiab, muaj ib txhia los kuj tsis tau paub thiab na. Yog li cov nyob rau txawv teb chaws ces lawv yeej tsis tau paub, tiam sis yog nej tau los saib tau pom los ces nej yeej paub xwb na. No ces yeej yog cov tub thiab cov ntxhais li tuaj coob coob lom zem ntwg li no, tab sis lawv muaj ib txhia ces nyob rau hauv tsev lawm yog, ces tshuav tug puav tug puav tawm tuaj ncig ua si xwb. Ces tsis tau txog lub sij hawm, ib pliag txog sij hawm 7 teev los yog 7 teev txhais ko ces rov qab pib kawm mus txog 11 teev txhais ces thiaj yuav tau so tus na. Kuv npaj siab saib saib yuav kawm tau lom zem kawg nkaus txaus npho li thiab na. Tsheb mas yeej muaj pawg lug lug li no, ib txhia tseem mus tsev lawm tuaj tsis tau txog thiab, ces yeej tshuav ib txhia nyob thiab xwb, ces tseem sib tos diam lawm. Peb tseem sib tos diam. Tod ces yeej yog ib qho zes liaj, khawb ua liaj tab sis lawv ua yub liaj, ces coj mus cog no tab sis tau txog sij hawm thiab. Tau txog sij hawm ces yeej nyob tos xwb na. Ntawm lub tsev ntawm no los kuj zoo nkauj kawg thiab yeej ua ob tshooj li no nej pom thiab nyob rau teb chaws Nyab Laj. No ces yog xib fwb lub tsev uas peb cov ntseeg tab tom mus kawm rau hauv no na. Nej nco ntsoov nrog kuv saib tag pab kuv đăng ký thiab like rau saum kuv tshooj YouTube no, kuv tso los peb ho sawv daws tau paub thiab tau pom na. Ua tsaug ntau ntau uas nej ho tau los txhawb nqa kuv thiab. Vam thiab cia siab tias nej txhawb nqa kuv tag lawm, kuv yeej yuav txhawb nqa rau nej ib yam nkaus thiab, thov nej txhob xav li cas na. Ub, tag kis no ces lawv kuj tsis tau muaj neeg tuaj thiab ces laj nyob tos kawg ces thaij ua si rau peb sawv daws saib. No ces yog lub qhov rooj tawm sab nraud na. Has tas kuv thaij ces yog lub tom qub los lub qhov rooj ua ntej tab sis lub qhov rooj no ces lub qhov rooj tom kab na. Muaj neeg coob ntxaum pawg lug lug rau peb zov no no, cov nyob tshooj saum toj los yeej muaj tsis thiab na. Nyob hauv kab los tseem muaj thiab. Vim tsis tau txog lub sij hawm ces sawv daws tseem nyob li no. Yog nyob tos saib ib pliag saib peb ho yuav ua li cas ua los tom ntej na. No mas tseem yog cov pab ntxhais hluas xwb na. Ntxhais hluas thiab tub hluas thiab cov qhaib coj tub ntxhais hluas thiab muaj coob coob tug li. Yog cov neb pom no puav leej yog ntxhais hluas tib si na, tsis muaj ib lub niam tsev hlo li na. Txiv tsev mas muaj tab sis niam tsev mas tsis muaj li na, tseem yog ntxhais hluas coob tas npaum li no nej pom thiab, tub hluas los yeej coob thiab txiv tsev yeej tsawg na. Cov tub kawm no yeej yog nyob rau ob peb lub huyện tuaj nyob ua ke na, mus rau Nguyễn Bình, Bảo Lộc, Bảo Lâm, puav leej tuaj hauv no huv tib si na. Ub, coob kawg nkaus li thiab. Ntawm no ces yog peb yuav los sawv thaij duab li no uas nej twb tau pom no ntag. Coob kawg li, lawv yeej thaij ntawm ub tuaj ces lawv xib fwb yeej thaij ob peb daim duab coj mus saib los yog coj mus ua chaw nco kom ib xyoos ncig los txog ces yus yeej nco tau cov duab no na. Coob kawg nkaus li uas nej twb tau pom no ntag. Zoo saib tshaj plaws li thiab na. Tag lawm yog tag lawm ces mus tsev mus rov qab mus kawm dua xwb lauj. Ces yuav rov qab chaw rau hauv vaj hauv tsev saib yuav mus kawm dab tsi los yog mus ua kev lom zem dab tsi rau hauv tsev na. Npaj siab nrog peb saib saib. Ntawm no tub ntxhais los kuj coob kawg tab sis yeej tos qhov txhia chaw tuaj na, yog nyob rau ntawm ib lub zog xwb ces yeej tsis muaj coob tas npaum no, tseem yog cov tub ntxhais hluas xwb, yeej tseem hluas xwb na. Yog no ces peb twb tom nkag thiab caij chaw mus rau hauv tsev lawm na. Coob kawg nkaus li yeej chaw tsis tau tag li thiab. Hnub no ces yeej tsawg dua nag hmo lawm, nag hmo ces feem coob tshaj na. Hnub no ces ib txhia ho nyob deb thiab ces ho nkees tuaj lawm, yeej tuaj tsis tsawg. No ces peb tau na. Tab tom kawm saib kawm txua dab tsi na. Lom zem kawg nkaus thiab coob tshaj plaws li no, peb tau pom no ntag. No ces lawv yeej sawv thaij duab thiab na. Los tsev no ces yeej sawv thaij duab. Cov no ces yog cov nyob pawg ntseeg Looj Ploj na, nyob Looj Ploj thiab, cov tub ntxhais hluas no na. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau lawv thiab na. Tub ntxhais hluas no yeej zoo nkauj zoo nraug tas na. Thov kom lwm xyoo ho rov qab sib ntsib thiab muaj dua lwm zaug no peb rov qab peb koom thaij lom zem tshaj qhov kuv lawm thiab na. No ces lawv yeej npaj los tuav tes ces yeej rov qab los thaij dua thiab. Thaij zoo nkaus yam na. Thaij tag thaij thiab yog. Lawv yeej ua tau lom zem li thiab na. Zoo saib kawg kiag li. Ces no ces nkag los hauv tsev no lawm ces yeej yuav muaj tej yam uas ua lom zem tshaj plaws thiab. Tab sis neeg coob lawm ces yeej thaij tsis tau zoo pes tsawg rau kuv txwm thiab na. peb tom saib no ces yeej yog coob tshaj plaws rau zaum no, sib txiv nkaus xwb. No ces lawv sib pw na, hais tias tsib tug txiv neej thiab ob tug poj niam sib sau ib tag no ces sib sau. Yog leej twg sau sib sau tsis tau ib tag no ces yuav yuam tus ntawd hluas nkauj tus twg no na. Ces li ntawd no, yog hais zaum ces sawv zaum, yog hais sawv ces sawv sawv, yog leej twg tsis sawv ces yuav tau hluas nkauj tid. Ces lawv yeej ua los dawb nkaus li thiab. Thổi một nhóm ba người, năm chân hai tay. Thì nhấc cái chân lên. Không biết nào à? Nhấc cái chân lên, giơ tay lên. Năm chân hai tay, giơ hai cánh tay lên. Đâu, đâu, đâu? Đâu rồi, trước như này đúng không? Ob tug yim fais paj tag thiab ob fais tais, yim fais paj tag thiab ob fais tais, ces yeej muab cov paj tag no los sib tswj ua ke kom los yim fais paj tag thiab ob fais tais xwb. Yog ob fais tais xwb no ces yuav tsum nqa ib tug, nqa ib tug. Yim fais paj tag thiab ob fais Thổi, các bạn nam chạy ra khỏi phòng. Lom zem tshaj plaws na. Lawv yeej ua tau tej yam lom zem tshaj plaws li. Xav kom lawm tag rov qab muaj dua ib zaug thiab na, kom peb sawv daws tau saib ntxiv thiab. Es peb nyob los tag los yog. Bây giờ các bạn thích ba bạn này làm gì? Múa quạt thôi. Vừa hát vừa múa à? No los yeej txawj txawj ua lwm yam dab tsi los yeej txawj tag na. Zoo heev. Không có thì hát thôi. Bây giờ các bạn thống nhất với nhau đi. Quay vào với nhau nói chuyện xem mình hát bài gì. Saib cov ntseeg thiab cov tub hluas zog kawg nkaus li thiab. Nếu bạn không thảo luận được thì mỗi người hát một bài rồi đi xuống. Cov nej sab tas los kuv rov qab los kwv rau saum tshooj no thiab yog muaj yam twg tshiab los kuv tso rau peb sawv daws tau paub tau pom dua. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau cov niam cov txiv. Lom zem dwg li ntawm uas nej twb tau pom no na. Lwm xyoo peb mam rov qab sib ntsib dua, ib xyoo tsuas muaj ib zaug xwb. Ua tsaug ntau na, thov nej sawv daws pab nqa thiab. Nyob zoo nej na, ok, bye bye na.